Kardom aphrangsi nangtum kadokave aphan nelitum Malong News 24/7 ahin pen kardom pajirlo. Non neli kedo lake dak Dengkimo apam along dak jasemet Karbi Jutang Asong Phuloni havar amei atum pen ketalon pon ingdeng 31 Karbi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi neli dolo. Dak pini jasemet ke dak Panini arni kechoklo, lasi labangso kechok arni along nelitum dak Malong News abitung pen ahumriklo, lasi dak arong aje kosonson si ketalon ma lapen ko-an alon pima kopi pisi dak paklang pon ma lahai kadokave aphuthak nelitum dak Tirikam amei atum pen chenglok kadokave atum aphan nelitum arju ponji, lasi nanglangdun bomtha Malong News 24/7, kardom. Non abang ke dak nelitum la, itum Howraghat LAC MLA achorlo, KP, alo admins dolo, si alangli pen pen labangso arong aje aphuthak dak kopisi ketalon pon ma, kosonsi talon pon ma, laso aphuthak arju pon, lasi ni nangtum la ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Nangtum la ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kopisi project kepaklang pon dak jasemet Phuloni Karbi Jutang Asong havar amei ahin pen. Pini Phuloni havar amei along pen nanglitum Malong News aphan aphrangsi kardom pilo, kardom. Nelitum ladak Phuloni havar amei along paprekjek, mane preklo, mane nanglitum nangpu prekjekpo apot chorolo. Lapen nelitum mane kadokave chetopet pen la nelitum KCS a president, secretary pen danglok lapen MLA sir lapen EM lapen akehai po akehai pi atum kadokave nangchetodun pen nelilong penang mane ladak reception committee a president alanglitum, secretary president neliphan nangjong pen amat neli abang ta kadokave chepangrum pen amatsi anuttin nangkecherapdun pen nelitum non abang ke chun kechunlo, kechunlo. Pining non labangso arong aje apharman dak aterang ko-an mesen chepatedunlo? Aterang abang ke 19, mane kadokave 19 ta vanglaplo he. Vanglaplo. Lapen a unit tin ta mane ke kechetheklong hedi aning karong, anuttin ta aning karong asonsi nangkechepatedun lapen ason ason kechepate ta aning arong pikpik asonsi nelitum nije ta aning arong-olo, nanglitum aphan ta, nanglitum ta aning arong-o ason ketheklong kevang apot choro parpiklo. Lapen laso a news a channel nanglitum aphan sitame la-an sose ako angsong padam vangpo, hirjume nelihin pen sitame nangpidun-iklo. Chorolo ne aphan, lahenlo dak ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Phuloni Karbi Jutang Asong havar amei pen ketalon pon aphuthak ne aphan pachini apot choro parpiklo. Lasi non abang ke dak Tirikam amei aphu tame dak nelitum athengno si do, lasi alangliphan sitame arju pon-ikpo labangso arong aje aphuthak. Havar amei diya itha. Karbi Jutang Asong Phuloni havar amei aphu, havar amei amei aphu nelitum dak adung si dolo, lasi alangliphan sitame arju pon-ikpo labangso arong aje aphuthak. Lasi aphrangsi nangli pini dak ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Phuloni havar amei pen ketalon pon along, laso ketalon ke non ke hon nangtum kisi kecheng pen non an aphuthak ethe thini than pon tha. Non amat la 31 angdeng Phuloni Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pini an nithom an anlo. Ta dak keklem kedam pen chenglok, kha kecheng pen non puan ta isinat akesung lason chethek bom longlelang. Athe ladak Phuloni lapen ha Jaipong an harat havar atum kecherak pachito kedo ajok ining arongpik, lapen abang ke itum dak local MAC sir Kangbura Killing, EM, lapen sir Dorsing Ronghang MLA, alanglitum angdeng tin, penang penang chot kali angdeng tin, alangtum EM, MLA man me aphrang pen seta labangso arong aje aphan, jutang aje aphan man nangkarjapdun thir ajok, pini an sitame ilitum joipik police kali sitame sungpik pu than ilitum kethek longlelang. Dak rong aje along itum alon, alir alon ipapidun aphan jasemet la rat kephai aphan itum kopi ason klem dolo? Nelitum alanglitum aphan laso alir alon pi aphan bang itum penan la Karbi Jutang Asong aterang amei atum pen chingvaisi, rong asar atum pen chingvailo, alanglitum along kahumri atum ta dolo. Pen dak Karbi Employee KE, Employee Association atum ta chingvailo. Pen ke-ongdung abang ke ladak la rat asai keklem abangphu bangphi atum pen chingvaisi itum chopha ponlo. Nangtum ke havar amei pini alo pusi la kevangji ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje ta non matlo. Lasi laso aphuthak nangtum ko-an an chesik chenang dolo non mat? Nelitum abang ke la Sertalin akarcho ke Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan Kachesik abangke non laso bangso 31 angdeng la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pensi itum kachesik kecheng ponlo. Si ansi la lama kangthur amei along ta itum chethan pon longlo. To, chorolo klardak alamthe nangthan pon apot, jasemet abangke alon do-ikpik netum theklonglo, lasi Phuloni Karbi Jutang Asong havar amei atum ansi klem me dam me aphan netum along News 24x7 ahin penta, alangtum suri suri hirjume pajir nanglo. Kardom. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.